Аса нехан санна догӀун тхойшиъ вахьа а догӀун. Чем болуш тӀе догӀун. Комплект кхоллуш догӀун. Ахьмад, тахана 2 июня догӀун. Второй, да, да, вайн. Ну, второй. Да, да. 2 июня до, ца тешаш йолу до, эладиташ ван духуш йолу, ша ца. Хьо хӀинца йолу тренировка дац, иза цхьа мукъане шарахь цхьа тренировка йолчу вахаре, со нормально хилла дара, бакъдерг. Поэтому мы с Адамом Султановичем там решили поддержать, да. Всем советуем, как Рамзан Ахматович говорит всегда. Спорт, здоровье, Ахмат, сила, Аллаху Акбар. Ну, главное число не скажем, 2 июня или июля, да. Можно, Ахмат, скажу, скажем точно? Точно. Разрешаете? Сразу надо посмотреть. 7 июля, пятница. Да, точно. Точно, 100%. 100%. Что-то я плохо вижу. Не-не-не. Нам бы такое зрение. У меня зрение плохое. Цхьа де когаш тӀедаьккхинарг доккха хӀума а хеташ, дуьненан хьоле ладоьгӀуш йолуш тера ду Путинан ши пехотинец. Дурд Делимханов гучувели, Израиле вахана леллехь а, госпитале, больницехула шен 9 июнехь йина йолчу шов дӀаерзош, цхьа реставраци йечу лелаш тера ду Дурд Делимханов. Иза хӀинца гучувели, схьахетарехь а, лоьлу волчуьнга больнице веана. Ну, шаьш и больница кертахь вуй ца хаийта, гӀахьчул араваьлла, болар деш волуш тера ду. Амма лоьлу Кадыров хьан-хьан ваьлла ву, лакхашка мохь гӀоьртина, хьакха санна. Ткъа лоьлу Кадыров даджал хиларх тера, дукха хьалхе дуьйна аьлла а ду, Израиле кхача везаш ву аьлла дуьйна. Цхьана хенахь цигара цхьа майор ву ша бохуш, цхьа жуьгти вара, сионист. Лоьлу Кадыровца цхьа къийсарш еш. Цу тӀехь хӀун даьллера хаьа цунна цаьршинна гала. Ну, къийсарш еш вара лоьлу Кадыровна. Сетахь цуьнга а яздинера: «Лоьлу Кадыров шун воца ца терг ву. Иза Израиле кхача везаш ву цхьана юкъахь а, цхьана хенахь. Вовшахберш а гӀортийна, де хьуна, Делан лайшна дуьхьал тӀом беш хила а дезаш ву», аьлла, де хьуна. Лоьлу Кадыров велла аьлча, мегахь суна бакъдерг дийцича, новкъа а хета, хӀунда аьлча Делан дош кхочуш хилла, оцу Израиле кхача везаш ву, даджал хиларх тера, де хьуна, лаам дам АллахӀ ву. Шен луучу хенахь Ӏожалла яла, тӀаьхьататта а, де хьуна, ницкъ берг и ву, лаам да и ву. Цо хӀун дийр ду аьлла ца хаьа, де хьуна, делахь дукха хьалхе дуьйна хьахийна дийцина ду, даджал оцу Израиле кхача везаш хилларг. Ӏарб-махкахь а тахана долчу хьолаца, де хьуна, тӀеэца а, и къобалйо а, де хьуна, лаам хир бац цигахь болчу жуьгтийн, Ӏарб-махкахь бохуш жуьгтий Дубайхь а. ХӀунда аьлча де дийне мел дели, дуьненан ларам охьабер бу Путина, цунна тӀаьхьахӀиттинчу КадыровгӀеран а, де хьуна. Цундела шайна тӀе мела бехк ца баийта, халкъе оьгӀазло ца яийта а, де хьуна, дӀатоьттур ву цара. Ткъа Израиль, ша иштта йохош йолчу Израиле цара тӀеоьцур ву, шайн ницкъ хьажа, накъосталла эшарх тера, де хьуна. Иштта хила езаш ю тӀаьхье, лаам да АллахӀ ву. Нохчийн халкъ, оьрсий, Россехь болу оьрсий, иманца ца хиларна, Далла муьтӀахь ца хиларна, тахана мелла а, де хьуна, цаьргахара, оцу КадыровгӀаьргара а, ПутингӀаьргара а, де хьуна, эшам бу хила безаш, де хьуна, бекхам. Уьш жӀаьлеш ду. Дала ша реза воцчу халкъана, де хьуна, иштта жӀаьлеш тосу тӀе, цаьрга таӀзар дайта. Иштта хьал ду, тахана, дий хьона, 7 июля бохуш, дий хьона, селхана аса цхьа ролик язйира, дий хьона, аса велла аьлла ца язйира ас, валар муха ду хьуна аьлча, Делан некъа тӀехь хьашто йолуш хилар, Делан некъа тӀехь оьшуш хилар, и ду дахар цхьаъ. Делан некъа тӀехь пайденна вацахь, иза валар ду. Я иблис некъахь пайденна вацахь, иза а валар ду, Делан некъа тӀехь хиларца иблис некъана велла ву иза стаг, дий хьона. Иблис некъа тӀехь гӀуллакх деш, дуьненахь бохам беш, халкъашна, адамашна бохам беш велахь а, Делан некъа тӀехь велла стаг ву иза, дий хьона, иблис некъа тӀехь ду цуьнан дахар. Иштта ю Ӏожаллаш, дий хьона, аллегория бохуш кепара йийцина. Иза Таврат тӀехь а йийцина иштта Ӏожаллаш, дий хьона. Делан некъа тӀехь пайдехь вацахь, Делан некъа тӀехь велла стаг ву иза. Иблис некъахь пайдехь вацахь, иблис некъа тӀехь велла стаг ву иза. Иблис некъа тӀехь велларг Делан лай ву. Иблис некъа тӀехь гӀуллакх деш ца хиларна, велла стаг санна ву иза иблис некъа тӀехь. Делан некъа тӀехь гӀуллакх деш вацахь, значит, Делан некъа тӀехь велла стаг санна хуьлу. Иштта ду хьал тахана долуш долчу суртаца. Ӏожалле ӀиндагӀехь ву шен, Дурда а ву, Юля а ву, тӀаккха царна тӀаьхьахӀиттинарш а бу Ӏожалле некъа ӀиндагӀехь. Хан тӀекхаьчна ю. Тахана а, кхана а, муьлххачу хенахь а лаппаьлла цхьа хьал хийцам, карчам хилча, тамаш бан хӀума доцуш, дий хьона. ТӀекхаьчна ю хьал. Тахана долуш долу хьал тӀекхаьчна. Путлер-м аса дийцича а, дий хьона, уже массара а гӀардаьккхина дуьйцуш ду, масийтта двойник ву бохуш цуьнан, дий хьона. ТӀаккха массо кепара а, дий хьона, тешалла а ду цуьнан, и цуьнан двойникаш хилар. ТӀаккха юьхьанца хаьржина верг, 99-й годехь ду хаьржина верг, иза вийна бохуш ду. Цуьнан зуда иштта шен майра вац иза, шен майра вийна аьлла, дий хьона. ДӀасакъаьстина иштта и хьал ду цара дуьйцуш, дий хьона. Делахь шайна дуьне дезарца, дий хьона, иблис некъа тӀехь чӀагӀо езарца шайна, дий хьона, иштта бес-бесара цхьа ямартлонаш царна хан яххе гӀерташ бу. Амма Дала хӀоттийначу барамал тӀехьер яц цхьанне хан, и бакъдерг ду. Иштта хьал ду, тахана кхайкхамаш бу беш, дий хьона, кхин схьа шиъ чкъор а, дий хьона, Украине дӀадахийта, хӀаллакдан гулло бохуш, дий хьона. ТӀаккха цара и дийр ду, жуьгтех хьабевлларш а, дий хьона, гӀур бу циге. Ахча дезарна а гӀур бу, кхерабелла а гӀур бу. Дуьхьало йийр яц. Иштта ду-кх, дий хьона, шашани къам. Бакъболу нохчий ма цхьацца бахьанца дуьхьало еш, кӀелхьарбовлуш, церан омра кхочуш ца деш. Чекхбовла гӀерташ бу, жуьгтийн кӀорнеш, дий хьона, цхьа шайна хьалха бахьанаш а хӀиттош, цара ца юьтий, цара кхерам туьсий, цара вуьйр вуй бохуш, дий хьона, царна муьтӀахь хилла лелаш бу зуда кӀорнеш санна, дий хьона. Иштта ду, къастам бу дуьнен чохь дӀабоьдуш, Дала шен мукъалахь, Делан паччахьалла ду хӀоттаеш дуьнен чохь. И хӀуттур ду, Даудехула аьлла ду, Къуръан тӀехь дийцина ду иза. Шен лайшна совгӀат дийр ду ша дуьненах аьлла, дий хьона.